Tassa Amerikami atuarsimanerup kingunerisaanik sisorarnermut tunngasumik aamma atuarnermut nalaani sammissaqangaatsiarnikuugama aammalu holdiniillunga, universitetsholdiniillunga. Taamaalilluni unammiartoqattaarneq ingerlannikuusimavara. Taavalu atuaqatsima akornanni aamma ilaqarlunga nunatsinnut sommerferiarnikuugatta bundgaarnersorluta. Tassanilu nuannerluinnartumik misigisaqaratta angallatit radioatigut Amerikamiusuusaarnersuaq nanisiarigaluaramikku nuannaarutigisatsinnik. Kisianni isumaqarsimaqaaq atuaqatikka taakku tallimat ilagalugit uanga arfiniliullunga. Maniitsoq aasaanerani najugaqarfigilaaratsigu taavalu eqiasuulluinnaqqissaarluta aalisartutut, bundgaarnersortutut peqataasimallugit akkagigaluara Jens Søren naalagaralugu. Taavalu tassani bundgaarnersornitsinni kangerlunnut pulagaangatta Maniitsoq eqqarsua alianaatsorsuugami qaqqarasaartoq, aputerasaartoq aasaagaluartutigut. Taamaalilluni sisorartartuuneq pillugu, naamik tassa bundgaarnini amooripallasinnarluta tuaviinnaq tassa ammarterisinnarluta qallortaratta qaqqanut taamaalilluta aasaagaluartoq sisorarluta. Amerikamut utilaarsinnarlunga ilagalugit tassani nunarput pillugu saqqummiisarnikooqaanga ingammik aamma gymnasiartunut. Taamaalilluni saniatigut aamma aningaasarsiorfigilaartarnikuugakku. Taava nunatsinnut uterpunga Arctic Contemporary Anthropology, tassa ullumikkut nunarsuup avannaani najugaqartut piorsarsimassutsikkut ullumikkut inuunerat pillugu aammalu inuunermut nutaamut ikaarsaariarnissamut tunngasunik ilinniagaqarlunga. Naammassigama imaakkaluarpoq Canadami, Montrealimi taavalu Alaskami atorfeqassallunga nunarsuup avannaani inuiaat pillugit, najugaqartut pillugit. Taassuma saniatigut aamma saamit pillugit Oslop Universitetiani professor Berslandimi ilinniartuusimavunga saamit kulturiat pillugu. Nå, nunatsinnut pigama atorfinitsinnanga FN-imut tunngassuteqartumik aamma suliaqassallunga. Taava nunatsinnut ukiiartorsimavunga ilaquttakka najoqqaalaarusullugit. Taamanikkut siunertarisimavara marloqiusamik kinaassutsinnut, tassa dobbelt statsborgerinngorlunga Amerikamiullungalu taavalu kalaaleq qallunaajullunga. Taavalu akuerisaallunga. Kisianni alianartumik pisoqarami taamanikkut aapparigaluara biilimik aportinnikkut meerartaartusaalluta ajunaarami taamaalilluni kimeeruttuurami taanna kajumissusera nunatsinnilu angajoqqaakka ilaquttakka najulaarusullugit ukiiartoqqaarlunga siunniukkakku uteqqinnialeraluarama taamanikkut anaanama pimmanga erniaa ukiorpassuit najornikuunngilatsigut najoqqilaarniartigut. Tassani ukiininni paasivara sisorarneq uannut aamma pingaaruteqarsimammat taamaalillunga Maniitsormiut meerartaannut inuusuttortaannullu kalluusimalersimavunga tassanilu paasillugu meerartagut inuusuttortagut isaasalerlugu ittussaminnik amigaateqartut aqutsiussaminnik. Taamaalillunga kalluuffigivakka meeqqat inuusuttullu sammilerlugillu. Kisianni tassa sammeqqaassutigivakka sanngiinnerit, tassa innarluutillit, tassa naamik suliniuteqarsimavunga peqqissartarnera eqqarsaatigalugu nunami allami pisartoq nunatsinnut eqqunnissaa, tassami nunartissunngiusimasartik. Taanna avatangiisigalugu innarluutillit tamakku najugaqarnissaat angorusullugu. Tamanna iluatsinnikuuvoq, taassuma kingornatigut taava oqarta peqqinnerit meeqqat inuusuttullu nammineq kajumissusertik tunngavigalugu uannut saaffiginnittut sisorarneq aqqutigalugu inuiaqatigiinnik sullissinera taamaalillunga aallarnerpara. Kingornatigullu aalajangertariaqarlunga allaagaqartarama ukeeqqilerlunga pingajussaat allagaqarama allaffiga aalajangeriaruit taava kalerriiginnarumaarputit. Kisianni tamanna pinngisaannarnikuuvoq, nunatsinniiginnarpunga taavalu sisorarneq aqqutigalugu suliaqarlunga. Kingunerisaanik tassaavoq nuna tamakkerlugu siullermik Maniitsumi sisorarnerup silarsuaa qanga Norgemiup bischopip aallarnernikuusaa nutaajusumik sisorarneq, Maniitsumi ingerlassimasaa nangittutut ippara. Taannalu aqqutigalugu taava suliniutikka ingerlatilerlugit. Tassa imaappoq inuk kajumittoq atuarfiup angajoqqaallu saniatigut perorsaaqataaniarlunga inuleriniarlunga aalajangerpunga. Taannalu ingerlassimavara kingunerisaa nuna tamakkerlugu. Meeqqat unammersuartarnera aallarnernikuuara 78-imi. Annertuumik suliaqarniarsimavunga Maniitsumi sisorarneq aqqutigalugu qiasuillunga. Taavalu kingornatigut nuna tamakkerlugu Danmarkip Kalaallit Nunaallu olympisk holdinut World Cupertarnermut sungiusaasuullunga aamma pinikuuvunga ukiut arfineq-marluk aap affarlu. Taanna politikkikkut, idrætspolitikkikkut eqqungassuteqartumik akuerisinnaanagu Kalaallit Nunaalluta olympiademi peqataatinneqarnissarput Dansk Olympisk Komitép akerlerimmagu isumaqataaffiginagu taamaatippara. Taava nunatsinni sisorarnerup inerisarnissaa siunniullugu nammineq sapinngilagut, nammineq pilersitsisinnaavugut. Taanna upperalugu suliniut ingerlanikuuara, apussuit pilersippara. Uagullu akissaqarpiarneq ajortuugatta, akisunermik nunanut allanukartitsineq. Taava kissaatigisimavara nunamiut allat sisorartartut nunatsinnut periarfissiniarlugit. Taava kingunerivaa aasaanerani aputikkut sisorarneq ulloq naallugu qaammaffilik. Allaat unnuakkut sisorarluni sungiusarlunilu nallerneqarsinnaanngitsoq nunarsuarmi allami aasarisseruttornerani. Taanna taamaammat apussuit pilersippara qinnuteqarlunga taamanikkut Namminersornerullutik Oqartussanik illuaraannguani siullermik tupiinnarmi. Tassani peqatigivara uannut pingaarutilerujussuaq inuk Amerikaminngaanniilli uterama, tassa Tobias Heilmann. Taamanikkut Arctic Winter Gamesimut siullermik 72-imi peqataarpoq. Aamma taanna VM-ikkunnut peqataasarnikoq aamma nunatsinni nuimanernut ilaalluni sangusaartartuunikoq ukiorpassuarni. Taanna peqatigalugu Maniitsup eqqaani timaani apussuit aallarnisarparput ilagalugu Hans Heilmann. Taamanikkut siullermeertumik 77-imi misilissinnarlugu 78-imi nuna tamakkerlugu aasaanerani sisorarneq, sungiusarneq aallarnisarparput. Taava kingornatigut illuaqqat pilersinneqarlutik. Aammalu kingunerisaani sisorarnerup maanga Sisimiuni nuukkaami nuliara Sisimiormiunera pillugu meerartaarnittalu nukappiaraatsitaarnittalu kingunerisaanik Aputsiamik taava Sisimiuni majuartaateqarfimmi kommunimi atorfinillunga tassani siunertarisimavaa sumiuna sisorarneq nunatsinni inerisassasoq. Taannalu aamma sioqqullugu maanga nuunnginninni Tunumi qaammatit pingasut misissugaarisimavara qanoq qaqqartoorsuummat qanoq piukkunnartigineranik. Kisianni paasisakka annertusimapput sisorarneq eqqarsaatigalugu. Tassa killeqarfigisarput Arctic Circle eqqarsaatigalugu, Arctic Circle Line. Tassa taanna aputigissaarnertinnut pingaaruteqartoq paasinarpoq kujataatuinnguani avannaatuinngualu qanoq aputigitsiginera. Taanna taasarpara polar powder. Tassa takornariartitsinermi sisorartitsinermi taanna misigineqartuarpoq. Aamma heliski eqqukkakku 91-imi Amerikamiut nalunngisarput. Ernersiara Claus Siegfried Møller massakkut ullumikkut suleqatigisara qanga sisorartartuulluni apussuarnut qinnuteqarnikuugami ima sungiusarusulluni suliitigaluni taamaalilluni ukiorpassuit tassa taanna ernersiarsuaralu ima suleqatigiissimavugut taannalu suli ulloq manna tikillugu ingerlallugu massakkut Qeqqata Kommuniata tunngatillugu tassa suliaqarpugut. Taavali Arctic Circle Race taanna maani sisorarfilerininni aamma takornariaqarneq eqqukkusullugu taava modeliliorpunga. Sangusaarnermik ilisimasaqarnerugaluarlunga ujakkaarneq aamma siornatigut Alaskami ingerlattarnikuugakku angusaqarfiginikuullugulu. Taava tassa isumassarsiaq taanna pinngorpoq Kangerlussuup Sisimiullu akornanni. Sisoraasersorluni unammineq ulluinnaanngitsoq kisianni ullut pingasunngorlugit. Kisianni aputikilliornerup taamanikkut nalaatsortumik Kangerlussuaq aputikilliorsimavoq siuliini, ukiut siuliini aputerissaartarsinnarluni. Taamaammat ukioq siulleq 96-imi piviusunnguunngitsooriarluni aappaaguani nødplaneqarnanga taamanikkut 96-imi. Nødplanera A, B, C, D, D-usoq tassa Sisimiuninngaanniit aallaaveqarnissaa taanna toqqartariaqarsimavara. Taamaalilluni taamanili ingerlalerpoq ukioq manna 22 ingerlalluni. Kisianni Arctic Circle Race taamatut atserneqarnera ukiut taamanna qaangiupput, ukiut tuluttut atsiineq qaqutigoorluinnartoq imaluunniit atuutinnginnami. Taamaammat chancerujussuaq sigullugu tuluttut atserpara internationaliutikkusullugu. Qujanartumillu ullumikkut taanna ilisarisimaneqarpoq. Oqaraangata Arctic Circle Race, taava nalunngilaat nunatsinninngaanneersoq. Aammalu aqqusinersuarmut tunngatillugu Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aamma tikittoqaqqammerpugut, kissaatigivaallu aqqusineq taanna Arctic Circle Road, taama ateqassasoq Arctic Circle imaattoq aqqusernga, pissutigalugu Arctic Circle Race nunarsuaq tamaat isigalugu Arctic Circle Race Sisimiuniinneqa pillugu. Laarseerarlu naapinnikuuvugut ukiut 33 matuma siornatigut. Aallaqqaataani taassagukku aappariilertussaanngikkaluarluta aappariilernikuuvugut. Ataqqeqatigeeqqissaarluta aamma ukiut taakku aappariippugut. Arnaassuseq allaanerusoq, angutaassuseq allaanerusoq. Imaannaasimanngilaq aamma aappariniarlugu. Nalunngilarput tassami Laarseeraq sutigut assigiinngitsutigut ila tunniusimalluni isummani piviusunngortinniarlugit ingerlattarsimavai. Tamakku tungaatigut tapersersorluarniartarsimavara, asuli pisuunngimmat. Imminuinnaq pinani unannguaannaq kisimi pinnagu nunarput tamaat isigalugu, upperigunigit qanoq suliniutissani suliariniaraangamigit taava tassa pimoorussilluni piffissarujussuaq imminut pilliutigaluni suna tamaat atortarpaa. Taamaasilluni aappariinnermi imaannaasinnaanera ajorpoq, pingaartumik ernerput, erninnguarput eqqarsaatigalugu minnerulluni piffissaqarfigitinniartarlugu, kisianni qujanartumik piffissaqarfiginiartarpaa, piffissaqarfiginiartarpaatigut. Aamma Laarseeraq inuk ilumoortoq asannivilluni uagutsinnut ilaqutaasunut qamuuna nammineq pigalugit asannivilluni pisuuvoq. Tamakku peqqutaallutik tassa inooqatigiissimavugut ataqqeqatigiilluta ukiut taakku amerlatigisut. Inuunerup ingerlanerani aqqusaarsimasut oqaluttuassarpassuaqaraluartut suut tamarmik killeqartarmata. Taamaammat aamma piareersaatigisariaqassavara, inissaqartilaartariaqarpara naggaserniarnissaa. Kisianni tassa inuunermi aqqusaakkat aammalu misigisat aammalu oqarta pinngortissimasat aallartissimasat aqqusaareernikuullugit ilinniarfigalugit taava qanoruna Inuiaqatigiinnut, kalaaleqatinnut, qanoruna tunniussissasunga, soorunami ulluinnarni inuuninni tamakku eqqarsaatigissarakkit, qimuleruusaartuugama imaappoq tassa, isumassarsiorlunga, periarfissarsiorlunga. Inuiaqatigiinnguusugut kalaallit kisiannili aamma eqqarsaatigalugu nunarsuup avannaani najugaqartut allat aamma eqqarsaatigalugit. Nunatsinninngaanniit periarfigisinnaasagut qanorlu alloriaqqissinnaanerput ingammillu tassa qallunaat nunaannut Danmarkimut atalluta perortuugatta uagut generationiusugut aamma malitsissagut taamaakkallartussaagamik. Taavalu ukiuni ukunani pisuni annertuumik tassa aamma eqqartorneqartarmat, namminiilivinnissaq pineqartarmat aammalu tassunga tapersersuilluinnartuugama, tunuinnanngikkaluarlugu qallunaat nunaat Danmarki aamma tassuuna uanga inuttut tunissuteqarnikooqimmat meeraanilli. Ataqqillugu taamaattorli aamma allatulli suna killeqarpoq, killeqarmat aamma nammineq inuttut alloriartussaagatta naggueqatigiusugut kalaaliusugut. Taava taasaqarpara, aqqusaakkat ilamininnguit ilai taanngitsuukkakka kisianni pingaarutillit uannut taasinnaavagut soorlu maani Maniitsumi peroriartornikuullunga aammalu Maniitsumi aallaaveqarnikuullunga ingammik sisorarnerup tungaatigut nuliara Sisimiormiunera pillugu tassa nooqataavunga takorusullugu sisorarneq sumiuna ineriartortissinnaasua aamma. Taamaammat suliniutima ilagisimasaat Arctic Circle Race taareerakku allat Eurovision Winter Sport Danmarks Radio peqatigalugu 2012-imi aaqqissorparput. Tassani pernartumik sangusaarissatsigut international nunat assigiinngitsut peqataatillugit aaqqissuivugut aamma ujakkaarnermik inuit 150 Europaminngaanneersut assigiinngitsuninngaanniit. Kisianni misigisama aamma ilaat pingaarutit tassaavoq maani Sisimiuniinninni aammalu Danmarks Radiop suleqatigiinnerani, juullimi inuulluaqqussut ingerlanneqarmat aaqqissueqataagatta maani, tassa imaat nunarsuarmi imaat, qallunaat taalluinnarlugu verdens største levende adventskranse, tassa pinngortikkatsigu Nalunnguarfimmi, taannalu radiuseqartoq 161 meterimik. Tassa inuppassuit 1500 peqataapput. Aammalu sisorartartut peqatigiiffii, sangusaartartut, ujakkaartartut, snowboardertartullu akuutillugit aamma sisorartarfinnguami, kulturikkut illorsuatta akianiittoq sisorartarfinnguaq ingerlatarput. Tassani aamma sisoortillugit ikumataqartillugit. Ilusilersuipput Sisimiut, ukiorlu taanna pinngornera. Aammali aamma eqqaanngitsoorusunngilara, Sisimiut 250-ilimmat, kingumut qivialaassaguma aamma tassani aaqqissueqataat, tassani ernersiarsuara tassa taanna Klaus Seefeldimiunera ilagalugu aaqqissoratsigu. Tassanngaanniillu aallarnerparput tassaavorlu imaattoq, kommunimi sisorartarfiit ingerlassimasara ukiuni 19-ini ingerlatsereerlugu taava privatisererparput, tassa nammineq ingerlapparput, taavalu firmannguatta tassa Iglu Mountaini taanna firma pinngortissinnarlugu taava sisorartarfiit tiguagut privatimillu ingerlatilerlugit. Imaannaanngissimavoq kisianni tassa aput nuannaritillugu taava sisorarneq annertuumik ingerlannikuullugu nunani assigiinngitsuni. Aamma nunatta iluani aaqqissuinermut amerlasuunik peqataanikuutilluni. Nammineq atortut aamma aningaasarpassuarnik naleqaramik, unamminarsimavoq ingammik ukiut pingajussaanni nakkartuungajaavilluta pigatta, kisianni anigorparput. Taavalu inerisarusaarluta sisorartarfinnik sunngiffimmi sammisaq ingerlatsinerput ineriteqqipparput, ukiullu marluk qaangiupput, tassa 2015-16-imi inuusuttut ornittagaat aamma illu privatimik sanatillugu, napparatsigu atularsillugulu. Taanna siunertaqarpoq, tassa Iglo Mountain siunertarivaa takornariarnikkut inerisaaqataassasugut maani Sisimiuni Qeqqata Kommuniani, taannalu ingerlapparpullu. Ukiut kingulliit qulit pilersaarusiorparput. Firmatsinninngaanniit aqqutikitsoq avannaatungitsinnittoq, tassa taanna annertuumik suliarivarput, taavalu aamma saqqummiuttarsimallugu kommunimut tapersersorneqarlutalu aammalu naalagaaffitsinnut imaappoq namminersornerulluta oqartussanut saqqummiuttarsimavarput aammalu ingerlaqqinniarpugut suleqatigiilluta, nukittoqatigiilluta, ingerlanniarlugu. Kisianni tassa iternga tikillugu suna tamanngua ilanngullugu imminut akilersinnaanera ingerlatassap, tassaavoq aqqutikitsumik feeriartarfik, sisorariartarfik allarpassuarnillu sammiassalik, allatut taallugu takornariartitsinikkut fabrikkiliorusuppugut, aammali taamaaliussagutta pisariaqartikkatsigu mittarfeqarnissaq taannalu ukiuni makkunani eqqartugaalluni matoqqajaaneqartoq. Naak aporfissanik ulikkaaraluarluta kisianni piviusunngortikkusupparput iternga tikillugu. Aammalu uimmaateqarnermut tunngasoq aamma angumererusukkakku inuunera kipitinnagu, tassa imaappoq umimmaat amerlisarlugit, soorlu savaateqarnertulli umimmaat nunarsuup avannaani nalinginnaasumik uumasuummata aammalu piuminarnerullutik savaateqarnermik qiviui aammalu neqai eqqarsaatigalugit, kisianni annertunerusumik qiviui uumanerani qiviui katersortarlugit uimmaateqarnikkut. Taakku angumererusunnarput. Annertunerusumik tassunga tunngasortaa piffissap iluani siunissami qanittumi puttallartarumaarmat taanna nammineq oqaluttuarumaarpoq qanoq ingerlalluartiginerluni, kisianni tassa nukiit kingulliit atorlugit taanna piviusunngortikkusunnarami. Lars-Erik inuuvoq, inuppassuarnik saaffigineqartaraluaqaluni, suliarpassuarnik suliaqartaraluaqaluni, kisianni inuttut nammineq namminiussutsini pigisorujussuuaa ilaquttat iluanni nammineq pigisani qamani ilormiorisarpai. Tunngavinilu tassani nammineq nalunngilaa. Taamatut aamma tunniusimalluni, aamma piffissaqartilluni aamma ilaqutariinni najuunniartarpoq, tunniusimaqqissaarluni.